Vous en avez marre des désodorisants classiques? Découvrez le désodorisant pour voiture Théo. Avec son design original, le désodorisant Théo apporte un vrai vent de fraîcheur à l'intérieur de votre véhicule. Il s'installe simplement, directement sur la grille de ventilation. Dès que la ventilation est activée, l'hélice se met à tourner silencieusement. Un mouvement discret, agréable à l'œil, qui accompagne la diffusion progressive du parfum. Rechargeable et disponible en plusieurs senteurs, le désodorisant Théo vous permet de renouveler facilement l'ambiance de votre véhicule. Subtil et discret, le parfum s'installe rapidement, créant une atmosphère plus agréable pour vous et vos passagers. Conciliez dès aujourd'hui originalité et fraîcheur au volant avec le désodorisant pour voiture, un produit Théo.